Vajtswv pub peb muaj txoj sia nyob txaus txhua tag kis hnub no. Ua sawv daws tsaug rau tag kis no, sawv daws tseem muaj lub ntsej muag lub ntxhua kawg tau txav nrog peb Vajtswv tau ua hab kuv kuj zoo sab txais tau peb tsoom sawv daws sawv daws. Hauv no kuv ntseeg tas peb ib tug muaj lub sab pheej xav rau tom tij laug tij teb, rau qhov hauv no peb los tseem tau ua noj ua haus tau lawm tau teb. Tej zaum yus kuj tuaj lub tuam tsev no los yus tseem lub sab xav zog rau yus tej phooj ywg nyob tom tuam tsev tab sis txawm zoo li cas los xij, ua tij laug tso pov tseg. Peb muaj peb lub sab los npuab Vajtswv, txuj lug saib hnub no Vajtswv txuj lug hais li cas. Vajtswv txuj lug ib los mus ntawm Hais Nplais tshooj 4 nqe 12. Vajtswv txuj lug li no tas, Vajtswv txuj lug yog txuj lug kawg tseem ceeb heev. Txuj lug ntawd muaj kuab kawg nkaus li. Txuj lug ntawd ntse tshaaj tsab ntaaj ob sab ntse, nkawd mus dua nruab plab nruab plawv nruab nqaj nruab txha. Txuj lug ntawd paub tej kws tuab neeg lub sab xav, hab paub yam kws tuab neeg ua tuab si. Peb ua neej nyob rau lub nplaj teb no, has txug kev khaws pob kws los kuv ntseeg has tas peb Hmoob ncaag sab kawg nkaus. Vim tag kis no Vajtswv txuj lug nyob ntawm Mathais tshooj 13 ntawd, Tswv Yexus has txug zaaj lug piv txwv kws has txug cov txhov. Tab sis txhais yog dlaab tsi has tas txhuv, yog txhuv no ces nws kuj yog nplej hab. Txhuv no ces yog Hmoob Dawb ces puab has tas yog ntsab. Tab sis hauv no nws saib tsis meej nws has tas yog txhuv tab sis yog txhov. Ncu ntsoov tas peb ua neej nyob rau lub nplaj teb nuav, peb yuav ntseeg peb puas muaj leej twg muaj daim teb lossis ib thaaj laj twg tseem muaj txhov nyob rau huv. Kuv ntseeg has tas tsis muaj kawg nkaus. Cov txhov ntawd nyob hauv mas yus yeej tsis nyam li. Thaum kawg nws qhaiv tuaj yau yau nws thab nplej ib luag mas yus tsis paub nws zoo nkaus li nplej, nws tsis txawv qhov twg li. Thaum kawg yuav paub no tsis paub thaum kawg nws luj zog rau qhov nws cov txhov ntawd nws tuaj huv xyaw cov nplej ntawd mas nws hlub zoo tshaj vim nws tau cov chiv kws tus tswv laj ntawd coom wb rau ntawd nws tau chiv ntawd yug nws hab nws hlub tshaj hab nws sab tshaj. Yog koj paub ces koj pum, thaum koj pum nws cov mloog sab tshaj ntawd thaum kawg koj paub, coj li mas paub tas cov ntawd yog cov txhov. Tab kws paub tshaj qhov ntawd yog thaum koj pum nws yog txhov. Tseeb tag peb nyob rau nplaj teb no peb yog noob neej xwb, has txug yog txhov peb yeej tsis xav puas muaj nyob rau peb tej dab peb teb li. Peb kuj pum muaj, peb kuj nyuaj sab, peb kuj npau tawg hab. Yog peb siv zog daub tag nws kuj muaj tsawg, yog peb tsis daub hab ib ob xyoos rau tom qaab ces nws muaj ntau kawg nkaus. Yog li ntawd, peb yuav lug kawm Vajtswv txuj lug kws Tswv Yexus has nyob rau ntawm Mathais tshooj 13. Lub sij hawm nuav yog lub sij hawm kws Tswv Yexus lub neej kawg taab tom ntau moo, Tswv Yexus xwm muab Vajtswv txuj lug has txug ntuj ceeb tsheej ntawd coj lug ua lug piv txwv qha rua cov ntseeg hab rua cov thwj tim lub sij hawm kws puab raws Tswv Yexus qaab kws taam sim kws muaj tuab neeg coob coob ntawd. Yog li ntawd, peb yuav tsis lug kawm nyob rau ntawm nqai 24 txug nqai 30, tab sis peb yuav lug kawm nyob rau ntawm nqai 37 mus txug rau nqai 40. Yog peb leej twg muaj Vajtswv txuj lug peb nthuav ntxiv nyob rau ntawm kawg mus ntawm Mathais tshooj 13 nqai 27 mus txug rau nqai 40. Qhov nuav yog thaum kws Tswv Yexus has zaj lug piv txwv nuav taag lawm, cov thwj tim puag Tswv Yexus rov txhais saib yog li cas. Yog li ntawd hnub no peb yuav lug kawm saib Vajtswv txuj lug has li cas. Mathais tshooj 13 nqai 37 mus rau nqai 40 has li. Yexus qha has tas tus kws tseb cov noob nplej zoo yog tuab neeg Leej Tub, daim teb yog lub nplaj teb nuav. Cov noob nplej kws zoo yog cov tuab neeg kws yog Vaajtswv cov, cov txhauv yog cov tuab neeg kws yog daab txwj nyoog cov, hab tus yeeb ncuab kws tuaj tseb cov noob txhauv ntawd yog daab txwj nyoog. Lub caij hlais yog lub sij hawm kws nplaj teb kawg, cov hlais yog cov tim tswv ceeb tsheej. Tswv Yexus qha tseeb. Yog li ntawd Vaajtswv txuj lug nuav ces, tam sim nuav ces tsis yog kuv lug txhais rua peb sawv daws, tab sis Tswv Yexus twb muab txhais zoo zoo los peb sib cog lug kawm txug saib tej lug ntawd nws muaj lug dlaab tsi yuav qha rau peb. Hnub no peb lug kawm, kuv coj peb lug kawm txug zaaj has tas nrug kev ntseeg. Peb pum Tswv Yexus qha tseeb has tas tus kws tseb cov noob nplej zoo yog tuab neeg Leej Tub. Lub lug kws tuab neeg Leej Tub ntawd yog Tswv Yexus siv lug has tuab neeg lub kheej, rua qhov nws yeej yog tuab neeg Leej Tub tag tag li. Mej saib huv Vaajtswv txuj lug nphoo tshab nuav muaj ntau nqai has txug tuab neeg leej tub thaum kws mej pum lub lug nuav yog Tswv Yexus has. Rua qhov Tswv Yexus yeej yog tuab neeg leej tub tag tag le. Nyob rua ntawm kawg moo ntab Yauhas tshooj 1 nqai 12, Vaajtswv txuj lug qha has tas Vaajtswv txuj lug lug yug ua tuab neeg. Yog le ntawd Tswv Yexus yog Vaajtswv txuj lug ntawd lug yug ua tuab neeg, lug nab txiv nqaij taw zoo le peb tuab neeg nplaj teb nuav. Tswv Yexus lug yug rua nplaj teb nuav, Tswv Yexus paub tshaib plab, paub chim, paub nyuaj sab. Yog Tswv Yexus ua le ntawd, Tswv Yexus xav paub tuab neeg txuj kev xaav, txuj kev ua neeg nyob rua nplaj teb nuav. Tom qab ntawd Tswv Yexus tau tuag saum tus ntoo khaub lig theej peb lub txhoj. Qhov nuav qha tau has tas Tswv Yexus yeej yog tuab neeg leej tub tag tag le. Yog le ntawd, peb yuav tsum paub has tas Tswv Yexus qha tas tseeb tag cov noob nplej zoo kws nyob lub nplaj teb nuav yog Tswv Yexus ua tus tseb. Vim tuab neeg leej tub, nwg zoo le tej tub quab toob lug nyob rua nplaj teb nuav xaav tseb kuas muaj cov noob nplej kws zoo nyob rua huv xwb. Tswv Yexus, thaum kws Tswv Yexus tau tuag dai ncuv saum tus ntoo khaub lig, tuag theej tag nrho tuab neeg nplaj teb lub txhoj. Yog leej twg ntseeg Tswv Yexus lawm, tus ntawd yog cov kws tau Tswv Yexus txwv lawm. Yog li Vaajtswv txuj lug tau qha tas cov noob nplej zoo ntawd yog Vaajtswv cov, yog Vaajtswv cov. Yog li ntawd peb paub tas tseeb tag Tswv Yexus muab cov ntseeg nyob rua lub nplaj teb nuav piv txug cov noob nplej kws zoo. Koj puas zoo sab tus txiv sawv daws? Yog tas Tswv Yexus muab peb piv rua cov noob nplej kws zoo los peb zoo sab. Vim Vaajtswv txuj lug, Tswv Yexus twb qha twb ob peb lub tim no le peb twb kawm zaj tas cov noob nplej ntawd nws kuj muaj ob peb feem, ib cov txi ntau ntau, ib cov txi ntau tsawg, tab sis txawm zoo le caag los xwb peb puav leej tsis yog nplej. Peb puas qhov no yog ib qho kws tseem ceeb kawg nkaus. Vaajtswv txuj lug qha tas cov noob nplej kws zoo ntawd, vim le caag peb txhaj paub tas cov ntawd yog cov kws yog cov nplej kws zoo. Vaajtswv txuj lug qha tas cov tuab neeg kws tseb raws li Vaajtswv lub sab nyam. Nyob rua ntawm kawg moo ntawd, Kalatias tshooj 6 nqe 8 xwb pov lauj. Yog leej twg tseb tej kws lawv le Vaaj Ntsuj Plig nyam, tus ntawd yuav tau sau txuj sa. Yus ntsoov yog leej twg ua le ntawd, tseeb tag cov no txhaj yog cov nplej kws zoo tag rau tij laug dab. Rov lug nrug rua peb tus kheej sab zoo le kuv koj, peb tab tom yog cov twg? Peb puas tau yog cov kws Vaajtswv txuj lug qha has tas peb yog cov nplej kws zoo es yog Tswv Yexus cov? Yog peb saib lug rua ntawm txuj kev kws yog quab cuag ntoo rua lub nplaj teb nuav mas zoo le nplej yog cov kws ntau tshaaj txhaum, tab sis raws li Vaajtswv txuj lug qha, kws Tswv Yexus qha nuav mas txhaum ntau tshaaj nplej. Vim le caag peb txhaj paub has tas txhaum ntau tshaaj nplej tsoom tij laug dab? Hnub xab ob, peb xyoo 2020, kuv tau mus koom lub rooj fej tuam tsev tim xeev Npuj, tim xeev Dab Lab kws yog peb pub Npuj Thuaj ntawd. Xib fwb tau tawm lug tshaaj tawm txug keeb kwm pawg ntseeg. Puab le nuav, yawm xib fwb Tsaab Txwm huv pawg ntseeg has le nuav tas txuj moo zoo tuaj rua teb chaws Yij Naaj nuav lej kawg nkaus. Txuj moo zoo pib tuaj poob rua teb chaws Yij Naaj nuav xyoo 1910. Thaum kws txuj moo zoo tuaj nyob rua ntawm lub, lug txug rua ntawm peb lub teb chaws xeev Dab Lab nuav, tuaj txug rua xyoo 1930. Thaum kws txuj moo zoo tuaj tau xyoo, tuaj txug rua xyoo 1930, ces txuj moo zoo li tuaj poob rua ntawm lub theej fuv Npuj Thuaj ntawd. Ces tam sim ntawd txuj moo zoo ntawd txeeb ncig mus ncig lug nyob rua huv ntau, yuav luag muaj ib tam tuab neeg. Xaam saib xyoo 1930 lug txug rua xyoo 2010 no ces nws tau 80 lub xyoo. 80 lub xyoo ntawd, mej saib lug txug rua tim kws Npuj Thuaj mej pum tas cov tuab neeg kws moog tid mas nws coob npaum li ntsaum. Tab sis xib fwb tas txuj moo zoo Lug nyob rua ntawm lub teb chaws theej foob Npoo Mas Thuam ntawd tau 80 xyoo ntawd mas huam nuav lub pawg ntseeg ntawd qhov nws muaj txug li 130 tug. Muaj txug 130 tug, tab sis niam txug tas xam cov luj xwb, cov no muaj 130 tug, cov kws tau tiag vaj ntsis. Mas txug mus zoo twb coob npaum kawg, peb saib mas tim kiv mas zoo li ntsaum xwb, tab sis niam tas muaj txug li 130 tug li xwb. Xib fwb zoo sab kawg nkaus rau lub tuam tsev xwb faj li. Peb muaj txug 130 tug no tuaj pe hawm Vajtswv, txug mus zoo nrov tuaj tau 80 lub xyoo, ib tam dhau ib tam raug kev khwv ntau peb yaam tseem rov pam tab sis no rov quas vam tuaj. Yog li nuav tas peb tau lub tuam tsev nuav yog lug ntawm lub hauv caug hab lug ntawm kua muag. Kuv has li ntawd, niam tais lug ntawm txuj kev kawm naj nub thov Vajtswv hab quaj thov Vajtswv pab. Lub tuam tsev kws puab ua ntawd puab muaj 130 tug ntawd xwb, puab ua lub tuam tsev ntawd taag nrho cov nyaj puab siv muaj 3 tim ntau nyaj, 3 tim leej 200 ntau caum. Ib tsoom kwv tij sawv daws, peb saib rau kuv xam xam kuv tau xav kuv saib puab kawg ntseeg tau tseeb tag cov no xav yog cov ntseeg tag. Yog tub xav tag cov nuav xav yog cov kws tseem tseeb yog nplej raws li Tswv Yexus has tau tag li los. Puab muaj 130 tug li xwb, kuv pum puab cov kws txhua paab nam tsev kws laug hluas puab sawv lug hu nkauj mas puab muaj ceem kawg nkaus. Cov tub ntxhais hluas los puab yaam nkaus li ntawd puab muaj zug tshaaj plawg li. Cov txiv tsev cov tswv cuab kws sawv lug hu lwm ntawd ib tug khov kho zoo li ib tug, puab yeej yog cov nplej zoo puas tag. Yog peb saib li nuav peb pum tas tseeb tag, cov nuj nplej kws zoo, cov nuav yog cov kws tau Tswv Yexus tau txwv lawm. Cov nuav yog peb saib tas yeej tseeb kawg nkaus. Luag tas, yog xam txug cov ntseeg nyob rua peb teb chaws Nyab Laj no luag tas 100 tug twg tsis muaj tuab tug li, muaj tuab tug li. Yog li ntawd, yog has tas yog muaj tuab tug li txawm zoo li caag los xij, Vaajtswv txuj lug has tas Vaajtswv txuj lug muaj peev xwm zoo li cov poov kws muaj peev xwm ua tau rua tej moov nplej su taag nrho tuab su hav. Txawm yog zoo li miv los xwb, kuv ntseeg has tas yog Tswv Yexus tsis tau rov qaab lug tsi ntev tom ntej nuav txuj mloog zoo li ntsoov chaav thoob plawg rau teb chaws Nyab Laj nuav hab coob tug yuav tau lug paub Vaajtswv tuab yaam nkaus. Yog peb tug zoo saib Vaajtswv txuj lug nuav peb paub tas Vaajtswv txuj lug yeej has txug cov tuab neeg kws ntseeg Vaajtswv lawm. Yus ntsoov tas ntseeg lawm nws tsi yog ntseeg ntawm lub ncauj no, yuav tsum yog kev ntseeg yog ntseeg tawm hauv lub sab tawm tuaj. Ntseeg lawm yuav tsum txaus sab, thaum kws txaus sab lawm yuav tsum ua raws, thaum kws ua raws los yuav tsum tau noog lug hab. Yog li ntawd peb txhaj yog tau cov kws Tswv Yexus has tas yog cov nplej. Yog peb saib Vaajtswv txuj lug qha Tswv Yexus tau qha txug cov txhauv, cov txhauv ntawd yog cov tuab neeg kws daab txuj nyoog kav, hab tus yeeb ncuab kws tuaj tseb cov noob txhauv nuav los yog daab txuj nyoog. Peb tug saib kawg nkaus daab txuj nyoog pheej ib txwm ntxag peb puag koob yawm txwv puag thaum ub kws Kaus Ntsuab nrog Nab lawv sam Adas hab Evas puab. Lub sij hawm kws Vaajtswv tsim tau lub ntuj lub nplaj teb nuav, Vaajtswv muaj ca nkawd nyob rua ntawm lub vaaj Edees mas muaj txhua yaam txiv maab txiv ntoo ntau kawg nkaus. Xaav noj qhov twg los tau os. Ces Vaajtswv nam muaj ib nyuag tsaub nyob hauv lub plawv vaaj tsi tau noj, yog leej twg noj los tau tuag. Vaajtswv yeej qha li ntawd rua ob tug lawm. Mas chiv thawj ob tug kuj noog lug, ob tug kuj noog lug ua le le Vaajtswv txuj lug qha ces muaj ib hnub ces daab txuj nyoog txawm xaav zoj yuav ua le caag txhaj ib tsheb tau cov noob phem nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Ces daab txuj nyoog le tas vim ua le caag mej tsi noj tsob txiv nyob huv plawv vaaj, puab tas noj tau taag nrho, taag tshuav tuaj tso xwb. Vaajtswv txuj lug tas yog, Vaajtswv tas yog peb noj thaum twg yog peb tuag na peb tsi noj. Tab sis ob tug xaav zoj, daab txuj nyoog has tas tsi yog le. Vaajtswv tsi pub mej noj, yog thaum kws mej noj lawm mej paub, mej ntse, mej ntse tshaj nkaus li Vaajtswv mej paub txhua yaam. Ces ob tug tseem ruag tuab li qhov nuav, ob tug xaav zoj tas ntshai daab txuj nyoog has li ntawd ntshai yog tag hov. Ces ob tug cov tiv noj ces taag sim ntawd kev txhum li aiv taag nrho tuab neeg nplaj teb. Li ntawd taag sim ntawd cov tuab neeg txhua tug tuab neeg nplaj teb kws nyob rua lub nplaj teb nuav tsi tau hnov Vaajtswv lub suab hu, cov nuav Vaajtswv muab piv txug taag nrho yog cov txhauv. Vaajtswv muab piv rua cov txhauv heev rua lub nplaj teb nuav. Yog peb Yog peb saib zoo dua ntawm kawg sab qhov muag pum nuav peb pum tas tseem yog tuab neeg nplaj teb, lug has tas muaj taag nrho tuab neeg nplaj teb nuav muaj ob txhab tsaav tuab neeg nyob rau lub nplaj teb nuav. Tab sis peb saib mas nws kuj thooj tuab yaam nkaus le, nws thooj tuab yaam nkaus le, yeej tsi txawv qhov twg le puas yog? Tuab yaam nkaus le, thaum no yog peb saib, peb saib thaum kawg cov nplej thiab cov txhoov ntawd nws tab tom sib hlub, thaum kawg muaj nyias ib du ntau tej ko mas peb pum tas nws kuj zoo thooj tuab yaam nkaus le hab. Tab sis yog lug ntawm Vaajtswv saib rau tuab neeg nplaj teb, Vaajtswv yeej paub tas muaj ob yaam le. Nplaj teb no nws yeej muaj ob tug tswv, nws yeej muaj ob yaam. Ib tug tswv zoo hab ib tug tswv phem. Ib cov tom qaab ntawd nws txhawv yog nplej, ib cov tom qaab ntawd nws txhawv yeej yog txhoov. Vim Vaajtswv txuj lug yeej has tseeb li ntawd. Tuab neeg nplaj teb no hnub nuav puab nag hnub ua txhua yaam lub nplaj teb no tsi muaj leej twg txwv. Puab tseem ua phem ua qaam ua nrauj ua tswv, tseem yog ua npaum le caag, tseem yog quav yeeb quav cawv npaum le caag, ua nkauj nraug npaum le caag, tub sab nyag npaum le caag, tua tuab neeg npaum le caag los luag tsuas muaj kev txiav txim xwb, luag yeej tsi paub ntshai le. Cov nuav yog cov txhoov ces Tswv Yexus tab tom has nyob rau ntawm Mathais tshooj 13 nuav. Txawm zoo le caag los xij, peb ua neej nyob peb txhob tes khib, peb txhob tes khib tuab neeg nplaj teb zoo le cov no, cov ntseeg ntseeg hab cov ntseeg los sis nplej hab txhoov ntawm sib xyaw. Vim Tswv Yexus twb qha thaum kawg cov tub khais ntawd has tas puab kheev yog kheev no thaum kawg tsi tau txhawv ntawm cas le daub no yom. Tus tub, tus tswv vaaj has le cas, tus tswv has tas tsi tau, txhob tes daub. Cas nws hlub nws, nyob ua ke txug caij hlais hlais mas xaiv. Raws li Vaajtswv txuj lug yeej qha tseeb tuab yaam nkaus le ntawd. Vaajtswv txuj lug qha tas lub caij hlais yog lub sij hawm raws lub nplaj teb nuav kawg. Ib tsoom sawv daws, koj puas xaav has tas lub nplaj teb nuav daav npaum le nuav, koj puas paub has tas muaj ib hnub twg lub nplaj teb nuav yuav kawg, koj puas xaav li ntawd? Koj puas xaav koj lub sab has tas lub nplaj teb nuav ib hnub tom ntej nuav yuav kawg? Lossis koj xaav tas Vaajtswv txuj lug los sis lug cov txuj lug qha li ntawd ntshai lug has daag ho tsi muaj li ntawd. Tab sis qhov ntawd nyob txug nuav ntawm koj xaav. Tus kawg ntseeg Vaajtswv tag lawm nws yeej paub raws li Vaajtswv txuj lug qha, nws yeej xaav lub sab tas ib hnub tom ntej nuav lub nplaj teb yuav kawg. Ob peb hnub tom ntej nuav kuv tau saib xu xwm, luag cov tub txawg tub ntse kawg puab naj hnub tshawb nrhav lub nplaj teb nuav txuj kev nyob, kawg yog puab tshawb nrhav ntawm tej npe ntawv xoom phaaj puab li 220 txug 225 yuav txug saum nuav tuab neeg yuav coob, yuav tuag coob kawg nkaus nyob rau nplaj teb nuav. Luag tas lub sij hawm ntawd yog tej ntseg kawg nyob rau hav txwv los twb tsi caj li hab. Xaav saib, tej zag lub sij hawm ntawd twb yog lub sij hawm kawg lub nplaj teb nuav kawg lawm. Yog mej saib luag naj hnub ntsuag lub nplaj teb nuav, tej cov luag ntsuag tej dej, luag ntsuag tej roob, luag ntsuag tej pob zeb, txhua yaam luag ntsuag taag huv si. Yog li ntawd luag txhaj ntsuag lub nplaj teb nuav tas, lub nplaj teb nuav piv xam le yog 100% no ces tshuav le 80% yog puag lawm no, tshuav le 20% tseem caj, tseem nyob. Yog li ntawd tas txhooj puab thaum kawg Vaajtswv tshwm tau lub ntuj lub nplaj teb nuav los txug lub taam sim nuav ces qhov kawg nplaj teb yuav puag ces tshuav twb 80% los has tshuav, yog lub nplaj teb nuav tseem nyob ces tshuav 20% le xwb. Vim Tswv Yexus qha tas lub sij hawm ntawd tsi muaj leej twg paub, kuv kuj tsi ntseeg has tas lub sij hawm ntawd ntshai neeg nplaj teb tsi paub, tab sis luag raws li luag cov tub txawg tub ntse luag tas 2020 txug 2025 ntawd tuab neeg tuag coob tshaaj plawg lub nplaj teb nuav. Tej zag lub sij hawm ntawd twb yog lub sij hawm ntawd lawm, tab sis tig lawm 2020 xyoo no 2020, 2025, kuv ntseeg has tas twb tsi tau dhau peb tam neej nuav. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws nuav, xyoo nuav ces peb tuaj tau 11 xyoos. Peb ntseeg Vaajtswv, peb ntseeg xyoo nuav 2010, peb ntseeg tau 21 lub xyoos. Tus Moo Zoo tuaj rua peb haiv Moob nyob rua teb chaws Nyab Laj no tuaj rua xyoo 1990, 1990. Yog li ntawd, txij tam sim no twb tau 21 lub xyoo lawm. Tab sis mus txog lub xyoo 2025, tab sis 20 ntawd ces thaum ntawd peb hais muaj txog li 50 lub xyoo, ib kawg nkaus rau peb. Tab sis luag rau peb cov peb yuav tsum paub ua tuab neeg, tsis txhob tias ua tuab neeg ruam, yuav tsum ua tuab neeg ntse, yuav tsum ua tuab neeg xaav ua yus sab sab. Vajtswv txoj lus qha hnub tom ntej no lub nplaj teb no yuav kawg, yog li ntawd kuv puas nrhiav ntshav kev tshwm puas dim lub nplaj teb no. Hauv no luag tej tub txawg tub ntse, luag yeej paub tas lub nplaj teb no yuav raug kev puas tsuaj li mas yaa cov nkauj hlau kom muaj zoo tsheej plawg moog rau saum lub hi. Thaum kom puab mus txug saum lub hi lawm, puab nrhav saum tsis muaj dej nyob, puab tas xya tsis tau, puab li mas yaa ib txua mus rau puag saum cov qub dub qub hav. Thaum puab mus txug saum puab yuav mus nrhav saib cas muaj ib lub teb chaws twg muaj dej, thaum kawg lub nplaj teb no puas tsuaj lawm, puab tej tub txawg tub ntse tej tub neeg tej tswv puab tshwm mus zoo. Tab sis Vajtswv txoj lus qhia tas tam sim ntawd tsis dim li hab. Vajtswv txoj tam sim ntawd, tam sim kawg lub nplaj teb kawg ntawd, tag nrho saum ntuj ua zoo koog, huv lub nplaj teb no ua zoo koog, tej quav noob qub los zeeg tag huv si hab, leej twg nyob tau? Tam sim nuav yog tam sim kawg peb sawv daws yuav tsum tshwm huv lub nplaj teb nuav. Mas xub Paulus tas sib lug tshwm lawm tom hauv ntej. Txhob tes ntseeg kuv tus sab kawg nkaus rau peb yuav ntseeg. Noj li nuav peb txuj kev ntseeg kawg zoo li tsaug zog kawg nkaus li lawm. Yog xam txug tso ntsuag rau peb txuj kev ntseeg tib thaum kawg peb qhia lus nco Vajtswv rau tam sim nuav mas zoo li peb tsaug zog ntau lawm ntau yam. Peb yeej paub lawm ntau yam hab, tab sis peb yeej tsaug zog lawm ntau yam rau qhov peb zuj zus tsis taug tsis pum Tswv Yexus rov qaab los. Raws li tsis ntev kuv hnov tas cov kwv tij Hmoob nyob rau pem Naj teb los Suav teb ntawd, puab ntseeg Vajtswv, thaum puab ntseeg Vajtswv coob coob tab sis txug xyoo 2000 ntawd tsis pum Tswv Yexus rov qaab los ces puab ca le tso Vajtswv tseg, ca le mus ua dab lawm. Peb txhob tes zoo li puab. Yog peb yuav tuaj zoo xaav cov tuab neeg nuav, puab yog cov kawm txhauv, puab tsis yog cov nqes tag. Tam sim nuav yog tam sim kawg peb sib zug tshwm lub nplaj teb nuav, sib zug tshwm puas dim tag, txhob tes tshwm tshwm es nres mej pum tag. Cov tuab neeg kawg sib twv dhau lub nplaj teb nuav, yog leej twg dhau dhau nres teeb tag tus ntawd yeej tsis tau naiv zoo li. Ces Tswv Yexus xav qha tas ua tuaj zoo noog nyob ntawm Hmoob dab tshwm sim, Tswv Yexus has li ntawd. Ua tuaj zoo noog kuv lug, kuv coj mej tej nqaij zoo lug khaws rau mej txhua tug huv tub si. Tus kws ntxhua nws yeej tsaug rau huv lawm, tus ntawd lub sij hawm ntawd yuav tau nqaij zoo kws yuav txuj sa ntev dhawv mus ib txhis. Tam sim nuav yog tam sim kws zoo sij hawm rau peb es ca le ntxhua peb tej rooj rhau, yog leej twg le rooj rhau rau qhov twg kaim lawm ca le ntxhua tam sim nuav, yeej tsis muaj sij hawm rau peb. Txug thaum kws Tswv Yexus rov qaab lug lub sij hawm kws nplaj teb kawg ntawd, yog peb tseem tshuav qhov twg kaim hab, peb kuj yog cov ntseeg zoo li tub puab tab sis peb tsis dim no puas tu sa mas? Mathais tshooj 13, Mathais tshooj 7 nqai 12 Tswv Yexus qha tas, tsis yog txhua tus kws hu kuv has tas tus Tswv, tus Tswv es yuav tau lug Vaajtswv tsav tuab neeg. Tsis yog li ntawd. Tswv Yexus tas tsis yog li ntawd. Tab sis yog txhua tus kws ua lawv le kuv Txiv tus kws nyob saum ntuj lub sab nyam, tus nuav txhaj yuav tau. Ib tsoom kwv tij sawv daws, ua tub zoo xaav saib peb puas tau ua lawv le leej Txiv tus kws nyob saum ntuj lub sab nyam lawm los tsis tau. Lug tshooj 12, txhij pov lug tam sim kws mej tseem ua neej nyob nuav, muab mej lub sab lub ntsws fej pub rua Vaajtswv, ca Vaajtswv hloov, ca Vaajtswv muab mej hloov dua tshab. Kuas mej ua tau tus tuab neeg tshab, thaum kws mej ua tau tuab neeg tshab lawm mej yuav ua tau lub neej pum Vaajtswv sab. Thaum ntawd mej txhaj yog cov nplej kawg zoo, thaum ntawd mej txhaj yog Vaajtswv cov me nyuam tag. Mas Vaajtswv txoj lug nyob ntawm Kawg Mus ntawm Yauhas tshooj 1 ntawm Tswv Yexus qha tias yog leej twg ntseeg, tus ntawd muaj feem yuav dhau lug ua Vaajtswv cov me nyuam tau. Kuv ntseeg has tas peb yog cov kws ntseeg, peb muaj feem dhau lug ua Vaajtswv cov me nyuam. Thaum ub peb kuj yog dab ntxwg cov me nyuam peb yog nkaus lawm. Tab sis thaum kws peb hnov txoj moo zoo lawm, thaum peb ntseeg Tswv Yexus lawm, peb tso kev txuj tseg, peb ua lub neej lawv Vaajtswv txoj lug qha, thaum ntawd peb txhaj muaj yog, txhaj le yog cov kws dhau tuaj lug Vaajtswv cov me nyuam raws li Vaajtswv txoj lug qha. Vaajtswv txoj lug tas thaum raws li Vaajtswv txoj lug qha tam sim thaum kws lub nplaj teb kawg ntawd, cov tim tswv saum ntuj yog cov kws yuav lug so tuab neeg nplaj teb. Vim kawg Mathais tshooj 13 Yexus qha li ntawd. Peb lug saib ib ntsis nyob rau ntawd tshooj 14 nqe 14 mus mas peb tuaj zoo mloog kuv nyeem Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Saum qaug ntoo puag lub nplaj teb, kuv sab dheev kuv txawm pum ib tauv fuab dawb dawb, muaj ib tug zoo le tuab neeg nyob saum tauv fuab ntawd. Nws ntoo ib lub kaus mom kub, nws txhais tes tuav rawv ib rab nlag ntse ntse. Ces txawm muaj ib tug tim tswv ceeb tsheej tawm huv lub tuam tsev tuaj. Nws has nrov nrov rua tug kws zaum, tug kws nyob saum tauv fuab has tas, koj cia li muab koj rab nlag hlais tej qoob loo kws nyob huv lub nplaj teb, rua qhov tej qoob loo ntawd twb sav taag hab twb txug caij hlais lawm. Ces tug kws tuav rawv rab nlag txawm cev loo nws rab nlag lug rua huv lub nplaj teb nuav lug hlais tej qoob loo kws nyob huv lub nplaj teb nuav taag huv tuab saud. Kuv pum dua ib tug tim tswv ceeb tsheej tawm huv lub tuam tsev tuaj, tawm huv lub tuam tsev kws nyob saum ntuj tuaj, nws tuav rawv ib rab nlag ntse ntse hab. Hab muaj dua ib tug tim tswv ceeb tsheej kws sawv, kws saib hluav taws, nws tawm huv lub thaaj tuaj. Nws has nrov nrov rua tug tim tswv kws tuav rab nlag has tas, koj cia li muab koj rab nlag txav tej tauv txiv hmab kws nyob huv nplaj teb, rua qhov tej txiv hmab ntawd twb sav zoo hlais lawm. Tug tim tswv ntawd txawm cev nws rab nlag lug rua huv lub nplaj teb nuav hlais hlo tej tauv txiv hmab, pov rua huv lub qhov tsuam txiv hmab kws piv txug Vaajtswv txuj kev txav txim. Lug muab tej txiv hmab ntawd tsuam huv lub qhov tsuam txiv hmab kws nyob rua ntawm ntug nroog. Ces txawm muaj ntshaav tawm huv lub qhov ntawd ntws moog deb le 320 kis lus mev kiv, hab sab txwj le 20%. Qee nuav raws Vaajtswv txuj lug qha yog kev txav txim thaum kawg lub nplaj teb. Peb ua neej nyob lub nplaj teb nuav has txug kev cog qoob loo peb yeej paub, peb tsi yeej, thaum kawg tej qoob loo tsi tau txug caij sav peb tsi yog tas ca le moog hlais. Thaum kawg nplej qhab nij txhawv tsi tau toog peb tsi muaj ib tug twg kuas yuav moog hlais le puas yog? Tab sis ntau zog peb pheej xaav lub sab tas vem ua caag Tswv Yexus tsi tau lug vem le caag, peb txhais yuav tsi tau moog rua Vaajtswv nyob na. Twb tsi tau txug sij hawm lawm ua caag yuav tau. Koj yeej paub thaum koj cog huv koj cov nplej huv koj cov laj tsi koj cov teb ntawd koj yeej paub sij hawm lawm puas yog? Koj thaum koj yeej mus ncig sab thaum twg sav txhij sav zoo, zoo hlais los hlais tau cov ntsab ntawd yeej yog zoo ntsab lawm koj txhob hlais. Li ntawd Leej Txiv kws nyob saum ntuj, thaum kawg tuav tag nrho lub nplaj teb nuav, thaum kawg lub nplaj teb nuav kawg Vaajtswv yuav lug coj cov tuab neeg kws ntseeg Vaajtswv hab cov tsi ntseeg kws zoo raws le kws Moos Ntawv Tshwm Sim tshooj 14. Txug sij hawm los nws yeej yuav hlais tuaj yam nkaus li ntawd. Raws li Vaajtswv txuj lug qha tam sim ntawd cov ntseeg yuav muaj kev zoo sab kawg nkaus, vim tam sim ntawd yog lub sij hawm kws puab dim. Vim li cas puab dim? Puab zoo li cov nkauj nyab kws naj hnub zuv tawm tus nraug vauv ntawd ib hnub twg twb qhab tau lawm ib yam li ntawd. Tswv Yexus muab peb qhab tso rua lub nplaj teb nuav, nrug nwg nplaj teb, nyob rua lub nplaj teb nuav. Mus txug thaum lub sij hawm tig lawm, ces nwg zoo li tus nraug vauv ntawd yuav tuaj coj peb moog koom rua lub rooj tshoob ntawd. Peb tab tom zoo li cov ntxhais nkauj xwb kws raug qhab lawm, peb yuav tsum thaum kws raug qhab los peb yuav tsum ua peb lub neej uas xyum saib yuav ua li cas peb txhais ua lub neej tsim nyog qhov kws peb tau luag qhab peb lawm. Mas Vajtswv txuj lug tam sim ntawd ces cov tim tswv ceeb tsheej ntawd yuav lug so tag nrho cov tuab neeg kws yog cov kws Vaajtswv xaiv lawm, ib tug cov nplej ntawd tag nrho, lub sij hawm ntawd yuav muaj kev zoo sab kawg nkaus rua cov kws naj hnub tau tug Tswv Yexus. Tab sis raws li Vajtswv txuj lug qha tam sim ntawd cov tim tswv yuav rau txim rau cov tuab neeg kws puab tsi ua lub neej lawm Vajtswv txuj lug qha, es puab yog cov txhov